watu wako, umoja ndani ya watu wako, umoja ndani ya watu wako. Watu wako wakawe wamoja, ili wewe usilike ndani yao, ili wewe usilike katikati yao, kama siku ya Pentecoste. I pray Father Lord Jesus, umoja ndani ya taifa langu, umoja ndani ya watu wangu, umoja ndani ya watu wangu, umoja ndani ya watu wangu, katika jina la Yesu. Tunatamka umoja, tunatamka umoja na mshikamano, umoja na mshikamano. Kwenye umoja kuna amani, kwenye umoja kuna upendo, kwenye umoja kuna hatua mpya, kwenye umoja kuna kushikamana, kwenye umoja kuna kuponyana. I pray for unity in my nation. Rapa karaba pokoria, repo shakaraba buri, akapapo shakapala. Naomba umoja katikati ya familia yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepe shakababongara, riamo sakatayada, robo koriamando, yepo shakarababos, robo koriamando, yapa popo shakapakara, rapa papa papa papa, rapa papa papa, rapa papa papa, rapa papa papa, yepo shakapale, repo korababa, repo korababa, yepo shakaya, yepo shakapapora, lata pokora.